Де дика хуьлда шу, хьоме дешархой. Вай тахана юха а вовшахкхетий рогӀерчу нохчийн меттан урокехь. Дала мукъалахь, ницкъ кхочучу барамехь вешан мотт Ӏаморехь, къоман гӀиллакх-оьздангалла йовзарехь болх бийр бу вай. ХӀокху урокехь вай дуьйцур ду предложенин цхьана тайпанарчу меженах лаьцна. Царах лаьцна вай пхоьалгӀачу классехь дийцина делахь а, хӀинца оцу предложенин цхьана тайпанарчу меженах болу кхетам Делан пурбанца кхин тӀе кӀаргбан хьовсур ду вай. ДӀаяханчу урокашкахь вай Ӏамийра предложенин меженаш. Дагадаийтий вай уьш муьлха меженаш яра? Подлежащи, сказуеми, кхачам, къастам, латтам. Вай дечу къамелехь, яздечу йозанехь шиъ я кхин а сов предложенин цхьана тайпанара меженаш хила тарло. Масала, Малика Ӏайшат Марет туькана яхара. Малика, Ӏайшат, Марет подлежащеш ду. Асета туьканара тетрадаш, къоламаш ийцира. Тетрадаш, къоламаш кхачамаш бу. Бацалахь хаза къегара ЦӀе а, Сийна а, Можа а зезагаш. ЦӀе а, Сийна а, Можа а билгалдешнаш къастамаш бу. Юьртахь, кӀоштахь, махкахь вевзаш дика кӀант вара Ӏийса. Юьртахь, кӀоштахь, махкахь латтамаш бу. Вовшашна юкъахь цхьаьнакхетар уьйр йолчу дешнех предложенин цхьана тайпанара меженаш олу. Оьрсийн маттахь царах однородные члены предложения олу. Цхьана тайпанарчу предложенин меженаша цхьана хаттарна жоп ло, цхьана дашах йозуш а хуьлу. Нохчийн маттахь предложенин цхьана тайпанара меженаш хуттургаш йолуш а, йоцуш а, хуттургийн суффиксца а хила тарло. Масала, Зарган а, Зара а, Зура а школе яхара. Зарган, Зара, Зура школе яхара. Зарганний, Зараий, Зураий школе яхара. Къамелехь уьш шатайпанарчу эшарца олу. Кхин сов предложенин цхьана тайпанара меженаш яьржина, яржаза хуьлу. Шайца дозуш кхетор дешнаш долчу цхьана тайпанарчу меженех яьржина цхьана тайпанара меженаш олу. Шен мерза дерриге а дахар, шен болат дог даймахкана дӀаделира турпалхочо. ХӀокху предложенехь са а, дахар а, дог а боху цӀердешнаша кхетадо мерза, дерриге а, болата бохучу дешнаша. ХӀинца вай тахана Ӏамийнарг тӀечӀагӀдеш болх бийр бу. ХӀокху текста юкъара предложенин цхьана тайпанара меженаш схьакъасто хьовсий вай? Хьал долуш ду вай махкахь Ӏалам, гурахь а, Ӏай а, хьуьнхахь хуьлу акха стоьмаш, элхьамчаш, наркаш, хьаьрмакаш, хьаьмцаш, коканаш. Ӏаьнан хьалхара шелонаш хьакхаелча гуттар а чам тало церан. Кхушара къаьстина хьийкъинера муьргаш. ХӀинца а яа пайдехь ю уьш. Дуккха а барамехь хьуьнан олхазарш го уьш юуш. Ӏаламан хазнашна юкъадогӀу вайх хьаннашкахь долу акхарой а, хиш чохь долу тайп-тайпана чӀерий а. Январь баттахь а дарбанийн бецашший, орамашший карадо. Ткъа Ӏачекхдолуш, март, апрель беттанашкахь чӀегӀардиг кӀа, тобалкх, муьжг, иштта кхидолу ораматаш хуьлу. ШолгӀачу предложенехь гурахь а, Ӏай а хенан латтамаш бу. Элхьамчаш, наркаш, хьаьрмакаш, хьаьмцаш, коканаш подлежащеш ду. Ткъа ворхӀалгӀачу предложенера акхарой а, чӀерий а, бархӀалгӀачу предложенера бецашший, орамашший, уьссалгӀачу предложенера чӀегӀардиг кӀа а, тобалкх а, муьжг а, кхийолу ораматаш бохурш а вайна ма-гарра предложенин цхьана тайпанара меженаш ю. ХӀокху урокехь вай Ӏамий предложенин цхьана тайпанара меженаш. Цул сов, тӀечӀагӀдарехь ялийна текст йоьшуш вайна керла дешнаш а девзий. ХӀинца уьш дагадохкуьйтур ду вай. Элхьамчаш, боярышник, чӀегӀардиган кӀа, ландыш, наркаш, облепиха, тобалкх, ночная красавица, хьаьрмакаш, шиповник, муьжг, подорожник, хьаьмсаш мушмула, коканаш тоьрна. Таханлерчу урокехь вай таро хили предложенин цхьана тайпанара меженаш йовза. Ткъа хӀинца вай шуна цӀахь бан болх билгалбийр бу. БархӀолгӀачу классан учебник тӀера 27-гӀа бакъо Ӏамае, предложенин цхьана тайпанара меженаш юкъахь йолуш пхи предложени хӀоттае. Цу тӀехь вай вешан урок ерзор ю. Дала нохчийн мотт Ӏаморехь а, хаарехь а совдохийла шу. Ӏодика йойла, марша Ӏойла.